course, my name is Army Pro, the MC, the electricity, the king of interview, the MVP. Ini Army Pro Show 257. Remember kugira subscribe, share na comment kugira ngo ube the first kuzara kurikirana ibikorwa vyose dushira kuri Army Pro Show 257. Uno musi nifuje kuzanira inkuru iri kiravugwa hagati ya label ya Born to Boy hamwe na label ya Empire Avenue. Iyo uvuze Born to Boy urabona the CEO ariwe Big Fizzo, urabona baririmbyi nka Ellis Boy, Double J, Kiriku hamwe na Drama T. Mu gihe uvuze Empire Avenue urabona the CEO Sat B, Satura Mabafre n'amabuye canke Karume Abubakar, urabona baririmbyi nka Miss Erica, urabona Bell Nice, urabona Benturo, urabona kandi n'umugwi usanzwe ufitanye partnership hagati ya Empire n'uyo mugwi. Uyo nayo sondi ni Best Life Music kurikiyemwo Young GP, Jiki Boko hamwe na MC Vita canke Eve Melody. Inkuru rero nabazaniye ni inkuru ivuga iki, ni inkuru hagati ya Born to Boy nkuko nabikubwiye hamwe na Empire Avenue, aho ku munsi wa gatanu nkuko musanzwe mubizi abaririmbyi babiri kuva muri Empire, ndavuga Bell Nice Ingabire hamwe na Irakoze Erica canke Miss Erica, bakoze indirimbo bise Naji Amini, indirimbo yakozwe na X Factor kuva muri New Era. Mu gihe amasanamu ino ndirimbo yakozwe n'uwitwa Nzeyimana Ismail abenshi bazi ku izina rya Kent P kuva muri Empire Avenue. Ni indirimbo nziza n'amasanamu ameze neza. Indirimbo ni ya Bell Nice yashoboye guha featuring witwa Miss Erica, ariko bakaba basanzwe bari muri label imwe ya Empire Avenue. Kuri uyu munsi nyene hariya muri Born to Boy naho basohora indirimbo bise Kokota. Ni indirimbo yahuje abaririmbyi bose muri Born to Boy, ndavuga Fizzo, ndavuga Ellis Boy, Double J, Kiriku hamwe na Drama T. Ni indirimbo bahora baperforminga muri Born to Boy tour bagize mu ntara ya Gitega, Ngozi, Bubanza eka ndetse na Rumonge, ariko murabizi yuko Born to Boy tour irabandanya igenekerezo rya 30 bazaba bari hariya mu ntara ya Muyinga hariya kwa Drama T. Indirimbo rero na Giamini ikimara gusohoka, murabizi yuko benshi bakunze kuvuga yuko hagati ya Born to Boy na Empire Avenue hashobora kuba icuka kitameze neza, abaririmbyi ba Empire na Born to Boy bashobora kuba batumvikana, ariko ku ruhande rwa Born to Boy barafise umupeta kiri muto, umupeti yakuze bitoroshe ibintu by'ubuzima yitwa Akbar canke Kiriku Akile kuva hariya mu ntara ya Ngozi. Yarafashe indirimbo ya Bell Nice na Miss Erica araposta iyo ndirimbo, aravuga ati courage abasista banje nkunda. Umwanya muto gusa uheze Miss Erica kuva muri Empire Avenue afata ya screenshot ya Kiriku yandika ati ndagukunda cyane mon frère. Bisigura yuko hagati ya Kiriku Akili kumbure na Bell Nice hamwe na Miss Erica icuka gishobora kuba kimeze neza. Abakunzi y'umuziki babandanyije bibaza ibibazo byinshi kubera ko no munsi Kiriku guposta indirimbo ya Bell Nice na Miss Erica kuva muri Empire nimboneka reme kuko ntivyari bwigere biboneka muri ino minsi, kubera iki Miss Erica kucafata ya screenshot ya Kiriku agashobora kuyiposta kuri kumbuga sanzwe akoresha, ndavuga Facebook, IG canke Instagram ndetse no kuri Twitter eka ndetse no ku status yiwe. Nuko rero iyo niyo nkuru nifuje ko twosangira no munsi, mbega hagati ya Miss Erica na Kiriku Akile, mbega hagati ya Empire Avenue na Born to Boy ho bari ikintu kumbure mu minsi iza dushobora kwitega, canke uraza kumanuka hariya muri comment ya Army Pro Show 257. ndashaka yukugira ico ushikirije, ndacari kumwe na DJ CC mu gihe jewe my name is Army Pro the MC nkuko musanzwe mubimenyereye. Channel ni Army Pro Show 257, ariko ndamutsa n'umuntu wese ariko aradukurikirana cyane abadukurikirana bari hanze y'igihugu. King Daniel kuva Canada, nizere komeze neza, nizere kurukura dukurikirana muri kano kanya. Amanuka rero muri comment ugira ico uvuze kuri ino nkuru twakuzaniye hagati ya Empire Avenue hamwe na Born to Boy. Merci beaucoup.